Jadi sekarang aku itu akan menonton Rapunzel. Jadi di sini aku jadi pertama kali di YouTube channel ini aku apa itu namanya upload story. Jadi kalau suaranya kecil mohon dimaklumi ya, aku gak punya mic sama sekali, sama aku musik sama pemula ya. Apa? Don't tell me for your forgot. Today is a big day. Oh katanya ini. Jadi katanya kata ayahnya itu ini adalah hari spesial. Karena kita mau terbang ke Rohamas. Kita disuruh ke Bangkok. Dan biasanya kalau tim kerapu itu ada macam-macam. Ada tim kerapunya yang model ini bumbunya. Di sini kita dikasih tahu bagasi kita tapi ada juga yang biasanya steam pakai kecap asin, minyak wijen kayak gitu. Tapi kali ini kita beda bikinnya, seperti menu di rumahan aja. Jadi ini kalau panas, enak, gurih, wangi, wah semua lengkap. Oke, kita mau kita tunggu sampai udah mulai keluar minyaknya ya. Kemudian kita sisihkan dulu, baru kita mau steam ikan kerapunya. Kalau ngerti Nah ini seperti ini ya. Jadi ikannya itu dibelah tengahnya, kemudian kita hidupkan seperti ini dia tengkorak dan dilembungin kayak gini. Tapi sebelum dilembungin kayak gini, kita harus siapin barang-barang. Bisa foto ini kan. Kita punya 45 detik. Ya kan mumpung arep posoan. Kita oke. Loh, kita harus siapin apa? Tapi aku telepon ayah berkali-kali. Oh iya dah. Mas. Ayahmu lo gak di rumah, telepon. Mendem tikus 4. Ya sudah. Iya mangan tikus kan ireng kok ndek watu-watu kaget. Di rumahmu mbok golek kamera. Iya, ndek watu-watu. Dan ini baju-bajunya harus di Limo berarti ya. Tali. kalau enggak ya bisa pulang balik gitu. Karena kita ada baju di sini tiba-tiba kita disuruh itu Ndok dari diusungi sampai toko kidul, Apa? ndok. Itu kan tikus. Sampai latih. Kena tinggi kalsium. tadi suruh ngetik biar gak itu Gimana nih yang tadi? Maling no. selesai. Cuma satu. Lah wis anu. Serius? Tikus ya. Cuma Sumber makanan satu. di sini kan. Biasanya kan banyak gitu. Lagi limo ya. Ini Aku lumayan berarti. banyak loh. Cuma satu loh. Potong enggak? Oh iya, kenapa aku tuh harus review karena aku
Aku tidak punya. Ada itu kok dah di depan. Hah? Enggak. Itu enak keramas sih deh. Hah? Oh, ya ki gane potong rono. Itu memang lancar. Di depannya sini. Bukan. Tadi yang telepon aja kamu. Bukan. Saya nggak tahu tadi. Sudah kita coba cari di tempat cowok. Kangen aja. Apakah ada? Oh ini. Ini Mas David di parane kamu tuh. Ayo, dapat woi. Oi. Ayo, cepet. Yo lek gane prosopatan, mbokne prosopatan. No. Ya, darahnya berkurang. Aduh. Udah, ini harus cepet. Ya harus ada ini penggantinya. Harus cepet. Iya, bukan. Iya sih bener. Apa dengan buring Mas? Telu. Ayo. Suzuki, bagus, sampai Ayu. Terus sempat kehilangan darah. Berarti kuburan loh, sing gitu loh. Pintu gitu gitu loh. Oke. Dek kono. Mengerikan. Terus kan Oke. jadi lumayan ya. Aneh dong lawang. Oke, kita disuruh Berarti mana kono? katanya Nah, burgernya aku lo sudah siap. nyawang apa sebenarnya maisan gitu loh. Terus kita disuruh ke halaman belakang atau halaman depan. Seperti Itu yang bagus sampai tahu bahasa Inggris tolong dibenarkan ya. Aku gak paling terlalu tahu sama bahasa malam Inggris, gitu. jadi aku itu Kadang lah enak sama kono. Tak durunge enak. Biasanya enak jalan. Mulai lurus sih enak jalan ya Mas. Jadi gak kudu lewat apa tengah kuburan saiki. loh tiba-tiba di sini. Untuk jalan di perumahan ini loh. Sisa. Ya untuk pinggir jalan. Oh masih 3 orang kok. Tapi motor loh. Tak kira ada sisa berdua. Lagi paving tuh paling iso. Soalnya Ombok jalan itu. oke. 1 meter itu. Masalah. Kamu cari aja. Aku tahu HP sebentar. itu. Kangen aja, kangen HP nih. Ayo. Nah, gini dong. Ayo, itu burger. Di sini kita disuruh duduk di meja piknik. Pertama untuk Asuria, satu untuk Mikro, Niko, bla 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 bla, satu untuk aku. Dan itu udah, dan itu untuk semuanya. Oke, selamat menikmati. Iya. Halo semuanya, we are back on Luxia State News. Gak ada berita lagi. Apa? Ini itu radionya. Beberapa bulan ini presiden bla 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 bla. Kalau kalian yang mau baca silahkan di pause videonya. Aku malas baca soalnya. The president said in conference as bla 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 bla. Oke, saya sudah membaca. Ini gimana sih makan burgernya gak dimakan dari tadi. Oh jadi look at the time. Oke, kita waktunya sudah tinggal dikit ya Allah. Sudah kita katanya disuruh terbang, suruh ikuti papa kita. Papa. Tulisannya ya, tapi itu namanya
Kemana tapi kenapa bahasa Inggris percakapannya kan harusnya bahasa Indonesia, aneh kan? Namanya aneh bahasa Indonesia kan? Kenapa ini bahasa Inggris aneh kan aneh, jadi gitu anehnya ya. Ini kalau dengar suaranya kecil maaf ya, soalnya aku gak punya mic. Duh bapaknya ya ulang dari awal sebentar ya, aku ulang dari awal dulu. Nah itu bapak nyelesain ini dulu. Bentar ya, maaf ya, tapi itu suara adikku yang sudah sebentar. Bala. Kalau kalian mau baca silahkan baca. Sebenarnya aku malas baca. Jadi kalian baca sendiri aja. Bentar. Loh. Sebentar tuh lu. Tak selesaikan dulu ini. Oke.